Kale tuni hin kipa um tah mai in Pathen in damna phat pha eipen, hiche lai a hin ka kholai leng in Pakai a dinga tohkhompi, tohkhompi kati chu denomination khat, houbung khat a kium hih jongle, aman jong athei khamkham a Pakai a dinga Pathen vahchoi la sah ho a pan ana la ahin, ama hi, ama le ama jong self introduction jong hung kibol na in tin, area lhangsung Women Ministry, Widow Prayer Team ho ahilou le Hallelujah Prayer Band ho jong aga kiche jap jap jin. Hilai a sopinu hi Pathen vahchoi la ho ahin sa ji in ahile, Pathen a akipehna ho le ama a testimony ho jong hi ngainom um tamtah um ding ahi jeh chun tuni hin ka kholai leng in ama le ama hi self introduction, koi hi a, amin ipi hi a, hoilai a cheng ham ti ho jong hi ama le ama themkhat hung kisei le ti hi na. Kei kahile Chingnu Kipgen kahin, ka khomin hi ahile H Vengnom ahin, cha ni kanei in. Oh, kei chun nungah kana hisah ahin, kati dan chu, amel jong hoi in Pathen jal in na, Pathen phattheibohna hin. Chule khompi dung kah lah a taona manga kiche a la nan sah ho khu kei jong nasatah in eisuhal in. Pathen la sah hi na nungah lai ga ti le, na jinei ma kona nahung kipat hita ahilou le, jinei junga hi nan sah ham? Ka jinei masang, ka jinei masanga chu, cassette hi kana sem uvin na. Tua a, U David Kakap toh, tin le, U Henry ho toh hin kana bol uvin, numei chu ahi a le, U Esther Silhou ahin, tin le U Chongboi ahin, anao hin kihol hi chun kana khum uvin la. Release masang hin, ji kana nei tan ahile kana release man pouvin. Chua chu phat sot tah, khosunga chu Pathen vahchoi la ho chu ana kisa jin, ahivanga chu cassette chu boldoh lou a, ana um thei lou ahitai. Ale itia hi pengthahna nanei a hin khu kikhelna nanei a, Pathen vahchoi la sah ho hi nahung kipe ham? Pengthahna hi, kum 10 kahi a hi, pengthahna Pathen jal a kana nei ahin, 98 kum a hi, Molsang a hi crusade na um in tin le khosung hi hen lang, mun tina chu crusade ho ana um ji ahin, nu le pa te ho chu eini sol jiuvin, ahivangin, huhhingna dihtah chu kana nei pon. 98 na hin Good Friday lai a hin ka gangthang mang hi, ama crusade bolna a hin, kana jaovin ahile, pengthahna lhagao a huhhingna dihtah kana kinei in tin le, kum 10 kahi beh vanga, pengthahna lhagao a pengthahna kana nei jin, cha tuilut jong kana nei pai ngal in, Pathen jal in, cha a kona chu kahinkho chu, hitia chu Pathen a dinga kajo khamkham a chu pan kahin lahpeh ahi. Kipa um behseh in vet jui thei tah nahin. Ale among a na, iti kum a nana jinei a, cha le nao ijat chule naloipa jong um tapoi ti thu ho jong kaja a, ipi natong hi a, iti kum a nadalhah ti ho jong neiga seipeh dia. 2005 May lha a chu kana jinei ahin, kaloipa hi ahile, Assam Rifle ana hi in na. 2017 a chu, bullet na bike a accident a ana vangset um tah a chu eina dalhah u ahitai. Cha le nao ijat nanei ham? Ni, numei khat le pasal khat kanei ham. Naloipan nadalhah lai chun lunghel puldou thom ho um mama in tin. Chulai chun chate ho hi pilhing tauvam, neocha cha hi nalai am? Chulai a chu nalunghem dan chu apet a chun la seijou hipon tin, tulanga hin ga nung sei kit le chu ichan geiya nalunghem am ti ho. Kaloipa ahung bei a chu, kachapa aneopa hi kum 7 ahin, alennu hi kum 9 ho ahin na. Cha amani chun apa, abei ahisah ji hon pon na. Kapa hi iti la hung da ham ti apa toh kikhen a hinkho ana kiman jing jeh chun na. Apa hi mun chom a che dan in. Sepai pang hi jeh chun na. Mun chom a um dan in agel ji hon in. Kei jong kalungthim a hi adammo ham khat a kijen hihen lang le ilung hi abei dinga chu kigel a themkhat beh kitahsan ding phulou helou a hung thi chu. Tuchan a hung hi kadip lhah hi na, bei theilou. Ipi ham khat thu hahsa kajah le kadip hi lha pai pai hi in. Dip lhah na hi, kachin det na hi tan na, lou helou a hung lhun jeh. Imang a hung lhung dinga hung kidei lou hi in, kei jong nasatah in ka imutna ahile, khatvei jong hi hapta khat jou ahi tan na. Hapta khat lang ahi tan, eidalhah nau kei chu kakimai jeng ahi in na. Kalupna a kona chun, iti tuchan a hung ei phone lou kati in kakimai in, phone kalan kakol got le kahin geldoh ahi in na. Hitia chu lunggenthei a hinkho hitia phat sot tahpi kimang kitahsan theilou ahi in na. Hitia eidalhah diu a chu. Hijongle, chaten jong kapa iti le hung diam hin ti ji nalai na. Chi chu hi ji nalai. Apa in tuchan geiya amanin asuhmil theilou hi. Ipi ham ti ahile, apa toh phone a kihou hon seh le chun, ana sei hon chu. Apa in aseipeh hon chu. Boina nu thu thu ana ngai hon in, lekha ha sim in nasim hon in na. Tin le, ana kina ji hon hi in na. Lina chu kahung teng le, nadei dei kachohpeh hon ding ati jin na. Hicheng thum a hi naote ni availhah ji hi, hicheng li a chu na, naote ni hi availhah ji hi. Abai ha non hi tua jong hi na. Kagel ji le kei jong thu ha kasa ji in na. Kahung teng le nadei dei kachohpeh hon ding ti khu na. Kalah lah le, icha hi akingailut val ji in, akisuhset deh deh ji in na, aneo lai uva chun. Apa ngai khan deh ana kiti ji ji chun. Adei jouse u hi. Ana kichohpeh in, akisuhbulhit peh peh jin. Jou teng le, khatvei hi, ipi ham khat ahin ngen. Boi chi choh lou ding kati le, kapa um le eichohpeh tave ta ti le. Kipo jou ji lou hi, en jong na. Ha kisa ji hi. Ahivangin, hiti chun, ahung kitil til ji in na. Hinkho hitia chun, ahin kimang in. Tua hi Pathen puihoina kichan jal a hi kum eidalhah nau hi lha kum 6. Tukum January 14 a chu kum 6 ahung lhing tan na. Maban a jong hi, hinkho hi vet le lungkham, lunggim, lungdon umna hi leiset chung hi na. Jongle Pathen mapuihoina. Chibou hi kingaicha pen hi jeh. Pathen in hichan geiya eipui le, mailanga jong eipui kit ding ahi ti chu kinepna nei tin na. Loupi e hitabanga hahsat genthei lungjin puldou khoisat lah a kona, chate ho phatah a nan khoukha tuni chana Pathen a dinga thei khamkham a nan toh hi Pathen in nampi jing hin na. Monga nan dalhah jou nunga jong hitia hi Pathen vahchoi la sa ho a, hitia hi phat naman jing thou nalai ham ahilou le, hitabanga nidang lai a kiman dan toh ichan gei hahsa tam? Kaloipa ahung bei ding chu, Pathen in eina hetsah bang dan in ken jong, Pathen thu a, aman eina dalhah jou chun hahsatna, lunggentheina tampi ana kinei jin ajeh chu. Imang a dinga, imat dinga ana kidei lou, thil kitoh ahi jeh chun lungnatna tamtah ana kinei jin. Chujou a chun ama hung bei jou a chun, Pathen in eina houlimpi na ho jong kahe in, ajeh chu, tua Nu Nengpi in lekhabu khat asut, tua amin chu kaga haimil in, alekhabu sutna kana sim in, aloipan adalhah thu ho, aseina ho khu kasim in ahile, chah khun lhagao a nasatah in haldohna kahin nei in. Aman aseipi pen a chu ipi asei em tile, Ama cha nga anei jou a, achate sen lai a, ajipa ana dalha ahi jeh chun na. Eiho ihinkho hi hon lei tabang ahin, hon lei a hi eihon idudu chu adonga ikilo a ineh uva, ideidei u chu atah a dinga ikihoi u ahi atin. Eiho jouse hi Pathen hon lei tabang ahiuvin, Pathen in adonga adei akilah a, atah a adei akilah ahi jeh hin. Kei sanga kajipa hi Pathen adei jo ahi ti kagel e, ati ho. Kana kisimdoh, abei masang hin chule lekhabu kana kisimdoh in. Cha a kon chu nasatah in kei jong kitilkhounan kana nei in. O, kaloipa ka u hi it lheh inting ngai lheh jongleng, Pathen in kei sanga adei jo ahi ti chu kakigeldoh in. Naote ni jong apan dalhahna kikah a in hoitah a isin lou a ahile, iti nu le pa ngai a hinkho aman hon dam ti hi. Naote ni pohnatna jal in ken jong gentheina hahsatna tamtah chu kithoh ahi. Abang kom tengle imutna a jong mitlhi puma khovah vah. Kum ni, kum thum tabang vang chu imu lou a, angol bang bang a. Asun ajan a chu kalunggelna a, angol bang bang a hinkho kaman. Tua min asei ji ho khu imacha ipoi. Eima tah in ito tengle ana kihe ji. Jan jongle imu lou, mitlhi pum in hinkho kamang jin, kachate ni ding. Apan eidalhahna thu a isei ji tengle kalung ana ji. Kei kahina mong mong hi, kalunggel a kapohnat sei thei lou ho kahi. Kalunga kapohnat khat hi. Midang ho lunga pohnat khat hi asei ja ja jing ji hi. Kei kalunga kapohnat khat hi kasei thei ji pon. Lungneo nan akidim jin, mi lah a ilhat jongle koima hetphah louvin. Lungneo nan akidim in, jachat nan akidim jin. Ahivangin Pathen Bible chang, Isaiah bung 41 chang 10 na, kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi jing nai. Lungtho hih in, ajeh chu keiman na Pathen kahi. Keiman nahatsah inting kapanpi ding nahi, kagaljona khut jeh lama kadopsang jing ding nahi ti ho. Amen. Hiche Bible chang ho kitilkhounan kanei jin, keima in. Pathen na lhagao a huhhingna nei, ana nei lou hileng, gentheina hahsatna ito tengle lunggel ngapna ding chu ahah jeng jin, tua Pakai nei ngailutna kidang e tila. Jong khu lunggel hahsatna sangtah kanei pet a hi kajih doh ahi. Acha, acha. Loupina. Pathen loupina dingin chule ahun ana kikilhamon in. Tia chu ana kiche ahin. Isei a ahile, mi tampi chu ajin adalhah jong umtai. Ho, kapona ji e, ahivang imacha kabol thei poi. Pathen kom ibel tilou, leiset a bel ding dang, mihem a ikingai a hijongle lhasetna thei tampi um ahi. Pathen a ikingai tengle vang ijakai hi lungmonna kipana ahi jin. Tuni chan a vang hin mihem Pathen a ikingai lai chan a lungmonna kipana akinei jin, leiset lunggel a lung ihin gel tengle chun, lungnatna tamtah, lungneona tamtah hi mihem hinan akinei jing ji e. Ale la hina, naloipa toh nadam lai a jong, nana sah jing album, nana bol jing, ahiloule ama bei nunga jong nana bol jing ham, itobang ham, hiche chungchang hi. Kaloipa bei jouva hi, kei jong lunggel hahsatna tampi kahin nei phat na hi, kei jong la ima chu kahin jih a. Hiti hin mi banga lasa them jong kahipoi, lasa lama na lhing jong kahipoi. Ahivanga chu kei tua Hoinu Touthang in asah Leiset a lengvai jongleng ti la jong khu na. Injo anu nengpin lekha kasim toh ating le, hiche la ho ima chu kahin ngai a ahile, i dinga boi kahi, mi dinga lungkham ji kahi mo, ti la khu na. Ka ngai in ahile kei jong cha a kon jong khun Pathen vahchoi la in eihin kihoulimpi kit in, cha a kon a chu kei jong la hi ka lunggel a hi kahin jih in, kahin jih in ahile, apa la choina ho jong kahin jih in ajeh chu phulou helou a na kikhen a kihi jeh hin na. Ale tua hi na. Tulai a hi album ti ding ham Pathen vahchoi la sahna ho hi nabol nalai am, nabol lou hitam? Tua hin U David Kakap khun la khat kachanu toh kasah dingin eisempeh lhonin, kakisemsah lhonin na. Tong ute thanom tah in ti la khat na. Tua hi kabol lhon lai hi in, kichai lou lai hi e, la khat kasah khom lhon. Henge, kipah behseh. La ngei tahtah hin gong kit in lang damna nanei ahile na Pathen in. Ajeh chu avahchoi la sah jong hi Pathen natohna khat hi a na. Kalsong jou lou te ho mun chom chom a Pathen in talent eipeh hi chom chom hin. School college a ahilou le Bible seminary a professor lecturer ding loi jong um khan tin. Sermon bol ding loi jong kha um khan tin. La hin sem ding loi um tin, nasa ding loi um tin. Hiche la chu nang jong Pathen natohna khat ahi ti hi iga seidoh nom in na. Keiho kakho chu ahile Nagaland a Sirima ana hi ahi in na. Tuni nikho in jong Nagaland Sirima a khosung mite jouse eingailu uvin na. Kasei nom in tin le, kanite ho, nute ho, ute ho, kanuneo ho na, ka ute ho jouse khosung mi ngailutna kachang in na. Kakipah lheh jeng in, kaloipa ahung bei jouva hin Pathen thilgon jong hin tin na. Mihem in imasanga ipi hung lhung ding ham jong akihepoi na. Vanga Pathen in hilai muna eihin umsah u le cha a kona chu ken jong la ho ima kahet kham kham chun kajih jin ahile, tua apa la choina hin lang tin le Pakai nei ngailutna kidang e ti la, nang lou bel ding dang ken kanei poi ti la khu na. Kahin jihdoh in, akai ima jong chu tua Lunneo hon eisempeh uvin na. Hiti ho jouse jong hi Pathen panpina jal hin, ikihouna chu achom lang beh a kahung lut ahi jongle na. Pathen vahchoi la hi, hitin kisei anin kisemdoh inte jong kati poi. Pathen vahchoi la a kahung kilhamon ahi jeh chun ken jong cha kona chu khat le ni kahin sah sah ahile. Tia hi kei dingin jong kitilkhouna ahi in. Tia chu an ngol taona ho ima hi kahin sah ji ahi e he o. Alopi mong mong e, kipah behseh e. Mong a Pathen hou kiti jong hi, vahchoi la sah, taona, Bible sim, sermon ngailhah ti ho jouse, abona kikop phat le Pathen hou ahin na. Chea chu Pathen la bol, Pathen la sah jong hi, Pathen houna dinga manchah tamtah in, chule mi tamtah jong hi Pathen vahchoi la kona hi ahinkho lungmonna, kipana, halna le kiledoh, kisemphatna jong mi tamtah in nei hin. Ale Pathen in ahin peh dungjuiya nang jong la ho nahin jih a, nahin sah hin. La hi nangma mimal mong mong in ijat tabang hi najih dem, nana sa dem? Ken kajih hi atam pon na. Tua Pakai nei ngailutna kidang e te toh, O ka inneipu te ahi in tin le, tua kikhenna ni li kajih e. Ale la mong mong hi ijat tabang hi, ti chu studio na nakhum na, album a nana sah te ho hi, akigom hin ijat ho lhing jou dem? Akigom a hi, amasapen a chu 12 release kana bol uvin na. Pathen lungset jal in tin le, abanin official in ijat ham khat, ijat chet chu ham chu kahe ahi in na. Kabol uvin abanin Thoh Hahsa gospel film a khun, Chua khun la khat kasa khom lhon in U Thangboi toh na. Khat khu le kachang a kasa in, chuin jong official in na. Chunga leng vacha ho khu ti teng kasa in. Ijat ham khat e. Ken jong na la sa ho YouTube dunga kada ngai jeh in, hoi kasa jeh in. Tin chule, tuni hin ken jong kaga seidoh nom chu nang tabang a, aji in, apasal in adalhah. Insunga genthei hinkho hin manga, lungleng vai tah depression neiya akhoh le kikhai lih jeng nom tabang mi jong um in. Apasal umlou phat la, lunghel thomhao kisa behseh a, achate jong donlou a, vai kit a, ju le sa kisangol jong tamtah um in. Kaloipa jite ho jong, hitabang ho jong chu um in. Hitabang hinkho mang mite ho langa kona, nang experience, nang testimony a kona, Pathen langa lungmonna itobang anei thei diu ham? Kamcheng khat le nei jong le themkhat amaho phatchom theina dinga advice khat le nei nanei nom jong le hin sei tang o. Nang nana pan dan ho na. Ya kona. Chuchu. Kei alhasam pen na, hijong leng ken kasei nom chu. Minu khat ihi ahile, ichate hi in ikhohsah a, iboipi lou ahile. Kapate khat in eina seipeh in na. Boi, kaloipa bei jou, jun ihung, ahung in, chanu, chapang khat hi thingphung nga akaldoh in, akhe go tai ti chu, naosen hi na. Chunglanga ana kaldoh in akhe go tai, chua chun mipi tamtah hi anoiya na. Adimset jeng uve, mi jousen ave in, kalung asin e, lungset um tama, ati chu. Ahivang anu hung phat hin, thi le hin di agel pon, thing chunga chu akaldoh jeng in ama thi le hin di gel louvin, naosen chu, nao chu aga pui lhai e ti chu thing chunga kon in na. Iti thuchih hong chu eiseipeh in. Mi tampin ichate hong chu ngailu nante hijongle, apa umte hijongle anu hon ikhohsah a, ipuihui a, tahsa le lhagao a ipui lou ahile, nikho khat le kisih ding ahi ti chu ken jong katahsan in, ken jong kei chu lhing kahipoi hijongle, imasanga hi ken hiti hung lhung ding, hiti ding tingting sei jahjah jongle Pathen in kamasang ipi program eigonpeh ding chu ken kahepoi hijongle, tuni chan geiya ken kakigel lhahna vang chu na. Naote ni hi, a u hi ahi a le lhagao a penthahna anei tan jeh in kalung among in, anao hi lhagao a penthahna anei lou hi, chutah tah hi kalung gimna peh ani. Kasei a maicham cheh jong kahile, lhagao a penthahna nanei lou ahile, nikho khat le ikikhen diu. Damun najot ding, napa in eidalhah nakikah uva ho damun jonloi, vangam jonloi um uva ahile, nikho khat le ikikhen diu chu nadat thei nam tin, maicham tin jongle kahil jing jeh in na. Chijeh hin, nute hon ichate idon lou ahile, Pakai anga nikho khat tengle huhhingna, lhagao lama huhhingna ichate in anei lou ahile, themmo kichang ding ahi ti hi. Chi hi katahsan in ken jong nute hon hahsatna tamtah chu um ding ahi. Katahsan in ken jong eima tahsa tah a lhung ahi jeh hin na. Atamjo a ihinkho chu, mi mu dinga chu, mi in kho jong ahet lou, kipah tah a um um jeng te a um in eigel chu. Ahivang a lungthim sunga chu na, ilungthim sung chu kap kap jeng chu. Ahivang a chu mi lah a chu smile thet a ki um ji hi chu. Ajeh chu, mi kihetsah nom lou chu, atamjo a igentheina ho jong na. Chi chu ahi en. Ken jong kagel a ahile, kei, anu kei ka um chu, khatvei, ken jong kakigel chu. Chapang school kai nom, thilbol nom, anu apa umlou a, genthei tah in khoma ho khu. Ipi, iti dinmun in ading ta diu vem na. Chua chu, ken kachate kasin lou a, hoitah a kavet lou a le, kachate iti diu ham ti chu. ka boipi pen tah ahi ken. Nute ho tamtah in hahsatna gentheina tamtah um nante hijongle, i chate hi lhagao le tahsa a pui khang di hi, i ha gel cheh ding na, ha gel cheh di ti hi kei jong ka tem nom ahin, hahsat gentheina chu, mihing hina chu um mong ahi, leiset chunga chu na. Tun, ka masanga kipana ngen ngen hung lhung ding ahi ti chu, leiset mihem hina a chu kinepna umlou ta chu. Genthei hahsatna jong chu ka to ding ahi ti chu kigel ji ahi in na. Tamjo a, i ji umlou genthei umdan chu, kiphalam gunsetna hinkho hi kimang ji ahi in na. Hijongle Pathen toh i kilhon khom a i che a le, lunggentheina hi ho jouse jong kipana Pathen eipui jin na. Tua a ken ka tahsan pen tah chu, khatvei jong ni thum an ngol tao khomna a ka hung chunga jong, ipi jeh a ka hung ham tile, amasa pen tah chu ken ka chapa hin lhagao a pengthahna anei teitei nadi ti ka gel ahi na. Ka kalson a le nampi boina ho jong chu, ahi nan na, ti ho ding jong chu kitao va ahi. Masa pen a insunga lhagao le tahsa a Pathen phattheiboh chan thei ding. Pathen toh, apu le api ho in ana ve ve ka dalhah chun na. Anunga ho apu api hon ana neh le chah ana meu si ana vet nu ahi nai na. Vang Pathen toh ka kalson doh a le Pathen in lampi gong nante ti chu ka gel a ka hung ji ahi in na. Pathen a i kingai phot phot lampi um inte ti chu ka tahsan ji ahi. Enge kipa um behseh e. Hitabanga ama dinmun tabang pu hi i hung tam cheh cheh nalai diu ahin kati dan chu gal le tol in nei un. Volunteer a panga upa nao lhang sa ji le sa hin dalha athi tamtah jong um in, hiche ho jousen jong tuni hin Pakai i bel uva na, Pakai toh i pan a le, Pakai ei lama pan le koi ham ei do ding ti khat jong um chu na. Ka kipah behseh in tuni hin laiya nu Chingnu toh ga kihoulim thei in, chule ama lasah ho jong hi, aman jong YouTube channel ahong in, Chingnu Kipgen na. Hiche khu ana ve uvin lang, hiche khun la hoi tah tah um in, kipana, lungmonna, lhamonna tamtah um ding ahin. Hiche ho khu na vetpeh diuvin jong kahin temin. Chule nang na lasah lah la, hiche kasah hi keima jong kalungna chim e, kakipah in kei jong, hiche la hin eisuhal in, ei lungmonna eipe ti khat sei ding nanei thou va, khat le ni jongle. Khat khel khel ga ti jong chu hahsa khan tin na. Tua ken kasem pen na, Pakai nei ngailutna kidang e, ti la kasem, khun kalung atong kha ji in na. Tengle, na phattheina banchan simin ti la. Hinkho twipi kinong, huipi hatna tua tia khu na. Tengle chunga leng vacha ho khu ti la na. Cheng hin kalung, atong kha iti a le chun, isa, akisa jouse, ilung na. Hiche pen ti tho ve. Adang jong khu ilungthim na. Tong kha. Henge, kipa um behseh, nang jong mailam hinkhoa jo kham kham a Pathen lama taona toh, ama vahchoi la sahna ho toh, insunga cha le nao vetkol lama Pathen in nei kithopi intin, jo kham kham a lhang sunga meithai nute ho taona jong nasatah a pan nan lah jal a, mi tamtah in jong hiche taona ho jong hin, chule lhang sung gam sunga dingin Pathen in ama natohna theitop a pang dingin phattheina boh hen lang. Pathen, la kasah doh ho jouse jong hi Pathen ngailut jal, Pathen lungset kachan jal le na, ei ngailu u le naote ho jouse jal ahi e. La jong min akichoh ji in na. Ahivanga, kei a hi min jong, mu a eipeh ngen, teng le sponsor ho jong eibol ho jong u le nao ho na, amin cheh uva jong akipha jou poi. Tuni nikho a ka la sah jouse eisempeh ho le, aka eisempeh hihen lang, amin cheh uva kisei hih jong le na. Dihchet, dihchet hi me. Aka eisempeh ho jouse hihen lang, la eisempeh ho teng le sponsor eibol ho jouse Pathen in a insung cheh uva phatthei boh uvin tin, ken lethuh na ding imacha kanei jou poi, a insung cheh uva Pathen in phatthei boh soh kei hen tia chu taona kanei hi e. Henge, kakipah e na. Ana ve ho a ding le, nampi a ding a na. Mi ho na het ding a, thu poimo nasah kipa thu itah tah ipi hile, nasei nom nom sei lang chu chu. Iteni a chaina jong hi mai le na. Achaina pen a ken kasei nom chu, kakipah in, he u nang nahi in na. Teng le Lulu nahi in, nahung kalson hon kakipah lheh jeng in. Kalunggil a hi kapohnat tamtah min Pathen thu hihen lang ipi jong le na. Ahivangin thusei kadei banga thusei theilou kahi jeh hin, imacha kakisei doh thei poi, hijongle Pathen in ahe nai na. Tuni chan geiya Pathen anga kipa thu kasei chim theilou hi, Pathen ngailutna kachan a teng le tuni kho geiya kache hamham ji nong hi, eingailu ho, eitaopi, nu le pa, u le nao, pi le pu, sopi cheng ho ngailut jal ahin, muthei a kibol thil jouse hi aguh a eitaopi, eingailu um jal bou ahi jeh in na. Chujeh hin tuni geiya muntina, Manipur hihen na, Nagaland hihen lang, Assam hihen lang, muntin gamtina eingailu u le naote ho jouse Pathen in abonchauvin phatthei boh uhen lang na. Keiho nucha thum dingin tahsa le lhagaova kaga so theina diuvin, kateng le kachapa apenthah theina dingin na. Taona in nahin geldoh jing uvin ti chu achaina pen a kataona ahi e. Kakipah e na. Nang jong Pathen in napui jing hen lang na. Insung lom nan sem a chate ho jong Pathen jal a lamjam tah a nan kaihoi theina dingin Pathen in chihna nape tahen o. Kakipah e o. Kakipah e. Themmo hung jing jongle, khovah in ale kit ji. Mol panga toh nalet jong, solama asoh kit ji. I dinga nang mol le hi, hung soh kit lou nahi mo? Toi bang hung don kit le chun, i thim thu lel ding atam. Na mil mo na lum song ka tung ui tuni. Chung thangvah na kon hin don in. Ngailutna het jing na so, um so lai jon cheng mu din. Pathen le mipi anga ka tung ui. Sum le pai le mitlhi a kou kit thei la hita lou. Haina hun het ding hile, phal jeng ding kahi ve. Lunggil in adol jou poi, na khulsin hi na lom poi. Ngaina mitlhi ban na ding, nu na Pakai ka ngai e. leiset hi jouva, tonsot in a kahung ding, ikimu kit ding u o, Pakai semgam.